Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg nyob saum huab saum cua los saum YouTube no yom. Hnub no kuv nyob tsev xwb, ib ntus no ces kuj muab nplej pob kws tej sau tag los lawm, kuj nyob xwb tsis muaj hauj lwm dab tsi ua. Yog li ntawd hnub no kuv los tham txog tsob tshuaj ntawm no na, tsob tshuaj ntawm no rau peb. Yog tias leej twg ho nyiam saib tshuaj no los kuj los nrog kuv saib tau na. Ho yog leej twg ho paub no los tsis ua cas, ho tsis paub no kuj lam los nrog kuv saib tau na. Tsob tshuaj no ces yus ces kuj tsis tau paub thiab tiam sis hnov tej laus hais tias tsob tshuaj no lawv hais tias tshuaj nplaig nab xwb no. Ces kuv kuj coj tso kiag rau ntawm kuv qhov tsis tau na. Qhov no ces kuv kuj hnov tej laus thiab lawv cov kws tshuaj hais tias nqa coj los cog rau ntawm yus qab vaj tsib taug kom ib yam li hais muaj muaj nab tej ko ces nab tej thiaj tsis los ze ze ntawm yus tej tog vaj tog tsev na. Tiam sis ntawm kuv lub tsev no kuv yeej ntseeg tau tias tej zaum nws kuj muaj nuj nqis rau kuv thiab, rau qhov tias thaum ub kuv lub tsev no ces kuv lub qab tsag ces siab siab ces kuv txhim pob zeb nkaus xwb ces zoo li nws kuj muaj nab coob coob los nyob hauv cov qhov zeb ntawd na. Tiam sis kuv rho tsob no coj cog rau ces xws li kuj tsis tshua pom nab los lawm thiab na. Ces tsob no ces lawv hais tias nws zoo rau tshuaj ib yam li rau nab tom tej no. Tshuaj nab tom mas nws kuj muaj ntau ntau hom li na, tsis yog tib hom no xwb, nws muaj ntau hom tiam sis tshuaj ntsuab no ces nws zoo li ib tug neeg ces nws zoo dua ib yam tshuaj na. Tshuaj ntsuab no kuv kuj hnov lawv tham tham hais tias tshuaj nab tom ces nws kuj muaj ntau ntau yam li thiab. Kuj muaj lawv ib txhia lawv kuj hais tias cov no zoo thiab, tiam sis muaj ib txhia lawv kuj hais tias cov qos tsov zoo thiab. Tsis tas li ntawd los cov niag txiv taub ntoo, ib yam peb Hmoob peb hais txiv taub ntoo ntawd, lawv kuj hais tias cov ntawd zoo thiab no, tiam sis mas yus kuj tsis tau siv thiab yus kuj hnov lawv tham xwb na. Tiam sis tsob no yog tias nej cog rau ntawm ib ncig vaj ncig tsev kom nab tsis txhob los los hauv tsev no ces xws li nws yeej muaj nuj nqis thiab na. Tsob no ces kuv kuj cog rau ces xws li kuj tsis tshua pom nab los thiab na. Tsob no nej saib zoo na, nws cov nplooj txaij ntev ntev zoo li tus nplaig nab no na, ces lawv tias tshuaj nplaig nab no. Tiam sis kuv kuj tsis tau paub thiab, kuv hnov lawv tham li ntawd xwb ces kuv hais caum lawv xwb. Yog tias nej leej twg ho paub meej meej lub npe tsob tshuaj no no ces qhia kuv tau thiab na. Kuv ces kuj tsis paub thiab, hnov cov laus hais li ntawd ces hais caum lawv qab thiab xwb, hais tias tshuaj nplaig nab no xwb yom. Ces yog tias nej leej twg pom kuv zaj video no lawm no ces thov pab chia sẻ thiab pab đăng ký rau kuv thiab na, kom kuv thiaj li muaj lub dag lub zog ua rau peb saib thiab. Yog tias nej leej twg pom los no kuj rho coj mus cog seb ho puas yuav zoo ib yam li kuv hais na. Ho yog nej ntawm nej ib thaj tsam nej ho tsis pom muaj no ces nej kuj noog kuv tau na. Ntawm kuv ces kuv kuj cog ib tsob no xwb, tiam sis nram peb cov teb, peb cov liaj teb ces peb kuj cog ib tsob loj heev kawg nkaus na. Tsob nrad ces thaum ub ces peb nyob nram peb lub tsev liaj ko ces nws muaj nab coob coob heev na. Peb ua pas ntses thiab ces pom nab los ntau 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 li ntau xwb ces ntau tus tas los tus los thiab na. Peb ua cooj qab ces nab yeej los haus qe saum tej zes na ces peb thiaj mus rho ib tsob coj cog ces no peb cog ib tsob loj kawg nkaus li na. Loj heev tsob ntawd, nws loj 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 luaj nkaus lub qhov txos lawm na, nws loj kawg nkaus li. Ces kuv thiaj rho tsob no coj cog na. Ces ze nram peb tsev liaj ko ces xws li yeej tsis tshua pom muaj nab los heev thiab na. Ces kuv saib zoo li nws kuj muaj nuj nqis kawg nkaus, ces kuv thiaj li rho tsob no coj cog ntawm kuv lub tsev na. Yog tias nej leej twg pom zaj video no lawm no ces thov nej pab chia sẻ thiab pab đăng ký rau kuv thiab. Ho yog nej ho nyiam txog thiab nyiam cog no ces nej kuj hu rau kuv tau na, liên hệ rau kuv, hu rau kuv tau es kuv tuaj thov coj mus cog los yeej tau ib yam nkaus na. Yog nej ho muaj no los tsis ua cas, yog nej ho tsis muaj no los tuaj thov coj mus cog tau na, rau peb cov kwv tij peb ho tau siv na. Yog tias nej leej twg pom zaj video no lawm, yog tias nej ho nyiam tsob tshuaj no thiab nyiam cog no, hu rau kuv tau na. Kuv tus xov tooj yog 0395725818 na, los yog lus Hmoob yog tias 0395725818 na, hu rau kuv tau, kuv mam li tos txais nej na. Yog tias nej ho nyiam cog no hu rau kuv, kuv mam qhia kuv qhov chaw nyob thiab tej. txeg rau nej tuaj ntsib kuv, kuv mam li muab rau nej nqa coj mus tso na. Es lub sij hawm los kuj ntev lawm thiab ces peb los sib ntsib li no xwb. Yog tias nej leej twg nyiam no hu rau kuv tau na. Es nyob zoo nej os.